Lista indultu ba dadeer na'in 40 daudaun ne'e iha ona Unidade Departamentu Jurídika Prezidénsia nian. Kuarta-feira ne'e, hafoin serimónia hasai bandeira RDTL ba komemorasaun 20 de Maio ba dala 24, iha Tasitolu, Prezidente Repúblika José Ramos Horta dehan lista indultu ne'e iha ona ninia meza. No nia sei haree lista dadus sira-ne'e molok foti desizaun. Enkuantu kona-ba eis-padre Richard Daschbach, Horta dehan sei dúvida iha asuntu balun, maibé husi parte igreja la iha dúvida, entaun prezidente prontu fó indultu. Horta rekoñese iha sosiedade sivíl lubuk manda karta mensajen oioin kona-ba eis-padre Richard ninia naran ne'ebé tama ba indultu ne'e, no prezidente konsidera hotu ideia ka hanoin hirak ne'e. Entretantu, eis-padre Richard Daschbach, nu'udar fundadór Orfanatu Topu Honis, iha Oekusi, hetan kondenasaun husi Tribunál Primeira Instánsia Oekusi, tanba krime abuzu seksuál hasoru labarik feto sira. Antes ne'e, iha fulan Dezembru tinan 2021, Tribunál Primeira Instánsia Oekusi hato'o desizaun fó sentensa ba eis-padre Richard Daschbach ho pena prizaun tinan 12. Halo desizaun ruma, ha'u seidauk haree tan tempu lai. Ha'u seidauk simu ona, simu ona lista, ha'u seidauk iha meza de'it para haree. Hira, lista hira mak prezidente simu? Ema na'in hira mak prezidente simu? Ha'u la lembra, 30 ka 40. Inklui mós be Richard Daschbach? Ha'u la hatene, ha'u seidauk simu be lista. Antes ne'e prezidente. La'ós, iha prezidénsia tiha ona, ne'e. Seidauk iha meza de'it para iha, ha'u de'it padre, eis-padre. Hotu-hotu 40. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.